Okay so let's discuss estate tax. So an estate tax is a tax on the exercise of the right to transfer property at the death and is measured by the value of the property. So an estate tax is a tax on a rights so that is why it is not a property tax but it is an excise tax. Okay you have to take note that uh, estate taxation is governed by the statute at the time of death of the decedent. So, even if we have the train law right now, maybe the estate tax involved uh, is for a death that happened a long time ago before the train law, then you have to apply that law. So, the estate is the taxpayer actually, that is why it's called. Estate tax. This is not called inheritance tax or whatsoever. It's estate tax. It's a tax that is paid by the estate of the decedent. And it is the executor or the administrator who is liable to pay estate tax. Take note before the delivery of the distributive share in the inheritance to any heir. So before you distribute an inheritance to any heir you have to have to pay the estate tax first. And the heir is subsidiarily liable for the payment of his portion in relation to the estate. So as the decedent there are 1 2 types of dissident. Okay? There is no corporation here because a corporation cannot die. So, only individuals are involved in estate taxation. So, for the first classification, the group is composed of the resident citizen, non-resident citizen, and resident alien. Okay, they are uh, Taxable under gross estate, comprising all properties, real or personal, tangible or intangible, wherever situated, whether within or without the Philippines. The second classification is that of a non-resident alien individual, because he or she is only a liable progressive state for gross estate for property situated in the Philippines. And if there is reciprocity, intangible re properties of non-resident non aliens situated in the Philippines are not incoded, included in the gross estate. So there is uh, the application of the reciprocity rule here. I uh, have to take note that the reciprocity rule applies only to a non-resident alien and only as to his intangible properties. Only the kasali ang tangible. So the formula for for uh, computing gross estate would be the gross estate composed of the properties, the value of the properties of the decedent. You have to deduct allowable deductions in accordance with law. Then you will come up with the net taxable estate, which will be the tax base. And under the new train law, uh, the tax rate would be six percent. So tax net taxable estate multiplied by the tax rate. Will have the estate tax due, and you can deduct tax credit if you have any to lower your uh, estate tax liability. So you will come up with the estate estate tax payable. So, what are the, the properties that is not that is excluded from the gross estate, the exempt properties and excluded properties. okay, exempt properties. examples of that is the merger of the usufruct in the owner of the naked title. okay, um, to illustrate, the dissident may be a usufructuary or maybe a The owner of the naked title and upon his death the usufruct and the naked title will merge that uh, transfer of the usufruct to the naked title or the naked title to the usufruct is exempted from gross estate another exempt property is the uh, transmission of the delivery of the inheritance or legacy by the fiduciary heir or legatee to the fiduciary heir Ano ibig sabihin It means that the dissident during his lifetime is holding a property as a fiduciary heir from a previous uh, inheritance. And he is uh, obligated by the previous dissident that upon the death of the current dissident, That property will be transferred to another person who is the PD commissary heir. So, therefore, the properties held by the fiduciary heir, which is the current dissident, upon his death or her death, that property will uh, be transferred to the PD commissary heir. That transfer from the fiduciary heir to the PD commissary heir is exempt from estate taxation. so the transmission from the first heir legatee or donor in paper, another beneficiary in accordance with the desire of the predecessor. okay, the decedent is the, the first heir. okay, then upon her, uh, his or her death, the, the property will be transferred to another beneficiary because of the instruction of the pred uh, predecessor. so that property being held by the current decedent is not a uh, subject to estate tax because it is in accordance with the will of the predecessor that that property will be transferred to another beneficiary. so all uh, bequests, devices, legacies or transfers by reason of debt to social welfare, cultural and charitable institutions are exempted from estate tax. Excluded properties. The capital share or the separate property of the surviving spouse of the dissident is not included in the gross estate. Uh, primarily because that, uh, pr that portion of the property is not the property of the dissident. So it is not included in the gross estate. So what are the inclusions to the gross estate we have the taxable transfers and other inclusions isa-isahin natin S taxable transfers number one transfers in contemplation of death or donation mortis causa well, this kind of transfer is uh, in contrast to donation inter vivos mortis causa donation mortis causa Is by will of the dissident the transfer will be in contemplation of his death, meaning that at the at the time he dies, uh, he wants to transfer that property to another. So that is in contemplation of death or mortis causa, unlike in donation inter vivos, which is subject to donor's tax. Okay, the the intent is to transfer the property during the lifetime of both the donor and the donee. while in mortis causa it is contemplated that mm, upon the death of the decedent he wants to transfer the property to the uh, to the heir so that is a taxable transfer meaning it will be included in the gross estate revocable transfer ano ito may property si de, si decedent okay na transfer niya to another person but He uh, reserves the right to revoke that transfer meaning even if that property is already in the hands of another person but it is still within the control of the decedent up to the time of his death because up to the time of his death the the decedent can actually revoke that transfer ibig sabihin he still uh, uh, retains ownership thereof because is the one who will decide to whom the transfer will be made if he wishes to exercise it so he is still in control of the property so meaning at the time of his death if uh, when the revocation is not was not performed by the dissident then that uh, the transfer became becomes complete as such the value of that property will be included in the gross estate Okay, property passing under a general power of appointment. The scenario here is that the yung, yung dissident during his lifetime has received a property from another person. With uh, the with the dissident, the current dissident was given the power to general power to decide for himself. kung kanino mapupunta yung property later on So ibig sabihin the property was given to the the current decedent during his lifetime pero binigyan siya ng general power of appointment to determine for himself kanino niya gusto ipasa later on Oh that means uh, even if it was transferred to him uh, under a general power of appointment He actually has control over the property and he can decide to whom he will transfer it. So as such, he is exercising ownership rights and therefore uh, that property which he held upon his death na merong general power of appointment tapos hindi niya na-exercise during his lifetime that uh, property the value of that property will be included in the gross estate. Transfer for insufficient consideration this is different from donor's tax na transfer for insufficient consideration. In donor's taxation, the insufficient consideration will be considered a donation. This time around in, that in, the, in the in the in the in estate taxation when the transfer is because of death and the transfer was for insufficient consideration, then that would be taxable and included any in that property will be included in the gross estate. Other inclusions to the gross estate would be the dissident's interest at the time of death. So, all interest of the dissident at the time of his death, okay, because it is the dissident's property, it will be included in the gross estate. Proceeds of life insurance will also be included in the gross estate. Let us discuss these proceeds from life insurance. So, general rule the proceeds of life insurance will be uh, part of the gross estate. Bi sabihin, there is uh, a life insurance. The dissident during his lifetime, meron siyang life insurance. That upon his death, simply may proceeds. Okay. So, the proceeds will be general rule, it will be included as part of the gross estate. of that decedent. Pero may exceptions. If the beneficiary is not the estate, executor, or administrator, and if the designation is irrevocable. So my end. I would like to emphasize the end. So if yung life insurance na kinuha ni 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 decedent sa life niya when he died and ang beneficiary is not his estate or not the executor or not the administrator and the designation is irre irrevocable then that would not be included in the gross estate so anong anong yun anong anong example nun example di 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 dissident okay uh, kumuha ng life insurance on his life tapos ang beneficiary is siguro anak niya and then the designation is irrevocable ibig sabihin hindi na pwede bawiin or i-change ni decedent yung kung sino ang beneficiary so irrevocable na anak niya that that means during his lifetime o uh, during his lifetime kahit uh, kahit anong gawin niya hindi niya na pwede i-change yung beneficiary ibig sabihin wala na siyang control doon so when he dies and the process of the life insurance is granted to the anak That proceeds of life insurance will not be included in the gross estate of the decedent. Proceeds from accident and prop or property insurance is not included in the gross estate because this, uh, the, the proceeds of uh, accident insurance and property insurance are only a remuneration of the damage done. Uh, proceeds of group life insurance by express provisions of law. group insurance, life insurance means that the dissident is part of an life insurance for a group, yes. a group group of employees. okay, then another by express provision of law, your proceeds of life insurance from sss or gsis is not included in the gross estate. another one is the proceeds Payable to the heirs of the deceased members of the U.S. and Philippine military are not to be included in the gross estate. Ito, valuation of the gross estate. Magkano amount yung ilalagay natin sa gross estate? Always remember fair market value at the time of death. See, it doesn't matter kung magkano binili ng dissident yung property niya a long time ago the valuation kung ano yung amount na to be included in the gross estate would be the fair market value or the fmb of those properties at the time of the death of the decedent okay at the time of death ang fair market value doon because that is the time na nag-transfer yung property to the heirs so fair market value at the time of death take note of that valuation of gross estate meaning what what value should be included in the gross estate say for example uh, by lupa binili ng decedent a few years ago for 1 million at at the time of his death naging ang value niya is 5 million then yung 5 million at the time of death will be included in the gross estate not the 1 million na uh, pagkabili niya Okay, what are the allowable deductions from the gross estate? Now, there are two kinds, the ordinary deductions and special deductions. The difference is that, yung sa first type of dissident, yung resident-citizen, resident-alien, non-resident-citizen, allowed sila ng ordinary deductions and special deductions. While a non-resident-alien is not allowed to deduct special deductions. Now, let us start with ordinary deductions. Ah, ano, mayroon pa pala um the share of the surviving spouse will be deducted from the gross estate. Ano ibig sabihin? Kasi yung conjugal or community property ng decedent isasali sa gross estate. Uh, therefore, nasali din doon pagsali ng buong property communi uh, community and conjugal property nasali din sa gross estate yung share ng surviving spouse. So, pagkatapos na determine ang totality ng gross estate the share of the surviving spouse from the conjugal or community property will be deducted kasi hindi naman yon property ng decedent yung share na yon okay oh, we will uh, discuss first ordinary deduction so what is ordinary deductions what are pala what are ordinary deductions yung elite elite means expenses losses indebtedness taxes etc ppt or property previously taxed or tinatawag noon na vanishing deduction or BD. Ito yung dati niyang pangalan. Now it is called property previously taxed. Transfer for public use. Okay, siguro yung portion ng property ng decedent pagkamatay niya was transfer for public use that can be deducted from the gross estate. So isa-isahin natin ang elite. The first expense is the funeral expense. Okay, uh, so pwede i-deduct sa gross estate ang actual funeral expenses or 5% of the gross estate but not to exceed 200,000. Ibig sabihin, the this funeral expenses can only be deducted up to 200,000 only. But if the actual expenses or the 5% of the gross estate is the lower amount, yung lower amount ang i-deduct. But under the TRAIN law this has been Uh, disallowed anymore you cannot anymore uh, deduct funeral expenses from the gross estate but you have to take note that uh, state taxation is the, the, the law applicable is at the time of death or maybe the death happened before the train law then you can deduct funeral expenses the second uh Expense is the judicial expenses in the settlement of the estate of the decedent. This includes the uh, expenses for extrajudicial settlement. So, judicial and extrajudicial settlement expenses can be deducted from the gross estate. But under the train law, this has, al this has already been disallowed anymore. Okay, Claims against the estate, meaning mga utang ito ka actually ng decedent. So lahat ng when the, when the dissident died and may naiwan siyang mga utang na hindi nabayaran, this can be deducted from the gross estate kasi ba pambayad. Kukunin ang amount from the gross estate pambayad. But there are uh, requirements. The debt instrument must be notarized. So kung hindi na notarized, hindi pwede deduct. And it is contracted within 3 years before the death of the dissident. so if the uh, if the utang it uh, was contracted four years ago then I put the deducts across state okay then the administrator or executor is required to submit a statement showing the disposition of the proceeds of that utang. okay this time claims against insolvent person receive uh, these, are, these are actually receivables by the dissident so during the lifetime of the decedent may mga utang siya na inutang sa kanya pala. Inutang sa kanya na hindi niya pa nakolekta. Okay? So, these are receivables actually. O siguro ito, promissory notes ito na hawak niya dahil may utang si Juan de la Cruz sa kanya. Nung siya, yung amount noon will be included in the gross estate before you can deduct it as an uh, a deduction. I'll take na ta. The claims against the estate utang ni de, ni, ni dissident while a uh, claims against insolvent person yan yung mga mga utang ng ibang tao sa dissident okay claims against the estate kailangan bayaran ng dissident claims against insolvent person yan ang mga dapat kolektahin ni dissident Okay, sa so, halimbawa, sa claims against insolvent person, si Juan de la Cruz may utang na 100, pesos kay dissident nung namatay si dissident hindi pa niya pala kakolekta 100,000 pesos worth of receivables will be included in the gross estate then later on sa si expenses it must it can be deducted if that person na may utang si Juan de la Cruz became insolvent alright unpaid mortgage Okay. Yung property, maybe during the lifetime of the the decedent, may property siya na, na mortgage. So, upon the death of, that, the, of the decedent, yung mortgage hindi pa nabayaran on the property. Of course, the property should be included in the gross estate. Idididak lang as allowable deduction yung unpaid mortgage. Okay, example, my building house and lot, uh, my house and lot si decedent worth 1 million. My mortgage doon na unpaid 100,000. So what is included in the gross estate yung yung house and lot na worth 1 million and then sa allowable deduction is the one you, have you can deduct the unpaid mortgage of 100,000 pesos kasi pambabayaran yun from the gross estate. Unpaid taxes at the time of death can also be deducted from the gross estate. Ito yung mga buwis na hindi pa nabayaran ni decedent nang namatay siya. Losses not compensated by insurance occurring not later than the last day for the payment of estate tax can be deducted. Ibig sabihin, anong scenario dito, nung namatay si decedent, may mga property siya. But before the last day of the payment of the estate tax, some of the property siguro nasunog or nanakaw or nasira. Okay, pwede na i-deduct sa uh, Pwede na ilagay sa allowable deduction. But you have to make sure that that property is included in the gross estate first before you can deduct the losses from those properties. Ito, property previously tax vanishing deductions laging tinatanong. Ito, the property uh, Pro yung deductions for PPT or VD, vanishing deductions, is allowed to ease the harshness of successive taxation of the same property within a relatively short period of time. Anong scenario dito, class? Um, yung, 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 present dissident, yung current dissident, previously, yung buhay pa siya, may namana na siya or may gidonate sa kanya within five year period. Okay? ibig sabihin yung siguro during his lifetime may nag-donate sa kanya siyempre nagbayad ng donor's tax yon or maybe may may namana siya may namana siya from a previous decedent siyempre yung namana niya na subject na yon ng estate tax now within the period of 5 years si current decedent namatay na naman namatay din pala namatay din So ibig sabihin yung property na natanggap niya either from donation or succession magiging subject to tax na naman. So successive yung tax na tax na dati nung natanggap niya, ngayon namatay siya within 5 years, itatax na naman yung the same property. So to ease the harshness of successive taxation, allowed na mag-deduct ng PPT or burnishing deduction. Okay, take note class, before uh, before namatay yung uh, disident, current dissident, may naman na siya by by inheritance, so nagkaroon ng estate tax noon, or meron siyang natanggap na donation na, na, na subject sa donor's tax, then namatay na naman siya ngayon, the same property will be again the subjected to an, to an estate tax. So within the period of 5 years, klasa, kasi kung natanggap niya yun 6 years before siya namatay, no, uh, hindi na hindi na pwede mag-deduct ng PPT or vanishing deduction. Yung property na yon yung namanan niya or na-donate sa kanya, must be included first in the gross estate bago mag-deduct ng PPT or vanishing deduction. And then it is required na yung previous estate tax or donor's tax has been paid para maka-deduct ngayon, para allowed ka mag-deduct na property privilege tax, or vanishing deduction. So, ang tanong, pwede ba i-deduct yung binayaran doon noon ng buwis, estate tax or donor's tax? Pwede i-deduct, pero there are times na hindi pwede i-deduct lahat. If the previous transfer, yung un, yung buhay pa ang dissident nakatanggap siya ng donation or inheritance tapos within one year namatay siya yung buong amount 100% of the previous tax can be deducted from the current estate tax if the, the current dissident namatay within two years one year to two years nung natanggap niya ang ang um, donation or inheritance before he died, 80% percent of the previous tax can be deducted. And then it will be decreased. 2 to 3 years, 60% percent na lang. 3 to 4 years, 40% percent na lang. And 4 to 5 years, 20% percent na lang. So, so after 6 years, wala na. Hindi na pwede mag-deduct ng PPT or vanishing deduction. Kaya siya vanishing deduction kasi pababa ng pababa yung rate na pwede i-deduct sa current estate tax. Transfer for public use. Uh, may property ang decedent na transfer for public use. Maybe because of a will or a testament. So, pro the property itself must first be included in the gross estate then doon sa law deduction, i-deduct na naman siya. Okay? So, yun yung mga ordinary deduction. Now, ano yung special deductions? Special deductions, take note, hindi pwede para sa, hindi pwede mag-claim ng special deduction ang non-resident alien. Number one is family home, medical expenses, benefits under 4917, and standard deductions. Ito yung apat na special deductions na pwede i-claim ni resident citizen, resident alien, non-resident citizen, pero hindi pwede i-claim ni non-resident alien. Let us discuss this one by one. Family home. Okay. When the dissident died, he left as one of his property a family home. Pwede, pwede i-deduct Siyempre, yung, yung amount ng family home, isali mo muna sa gross estate. Then, you can deduct, you, you can deduct as allowable deduction family home. But there are requirements. Number one is the barangay kapitan or the, the punong barangay must certify that it is actually the family home of the decedent. Okay, so yung yung uh, yung fair market value ng family home dapat naka-included sa gross estate. So, magkano ang pwede deduct? The ang pwede deduct is fair market value but not to exceed 1 million. Pero under the TRAIN law, the, the increase na to 10 million. So ibig sabihin if your family home, yung family home ng decedent is worth 5 million, iad mo isali mo muna sa gross estate, then you can deduct dun sa allowable deduction. 5 million din because hindi siya umabot ng 10 million. Hindi ka pwede mag-deduct ng 10 million kasi 5 million lang yung home. Kung ano yung fair market value ng family home, yun lang ang pwede mag-deduct but not to exceed 10 million. Under the train law. Pero previous law, 1 million lang. So if the decedent, example again, uh, left a family home worth 15 million, yung 15 million will be part of the gross estate. Then doon sa allowable deductions, may deduction doon na uh, dahil sumobra ng 10 million, up to 10 million lang po di-deduct. So, deduction, allowable deduction, family home, 10 million only under the train law. So, ibig sabihin, the excess of 5 million will be subject to estate tax. Medical expenses, ibig sabihin, before namatay si dissident, na-hospital muna siya. In this, these medical expenses are allowed to be deducted from the gross estate. So, it must be, the medical expenses must be incurred within one year before the death of the decedent. So, kung more than one year na hindi na pwede deduct, din dapat may resibo. Hanggang 500,000 lang. So, before the death of the decedent, nakagasto siya ng 1 million. Hindi pwede mag-deduct ng buong 1 million. 500,000 lang. or If before, one year before siya namatay, na hospital siya, nagkakagastos siya ng 200,000, ang pwede niya i-deduct 200,000 lang yung actual. Kasi, kasi ang 500,000 kasi is only the limit. Okay. However, under the train law, na-repeal na naman itong medical expenses. So, currently, under the train law, hindi na pwede mag-deduct ng medical expenses. Okay. Except when the decedent died before the train law. Okay, what are these benefits from for RA 4917? Ito yung mga amount received by the heirs from the employer of the dis the deceased. Okay? So when the the deceased was a former employee bago siya namatay, tapos nung namatay siya, yung employer niya binigyan ng amount yung mga heirs niya. Then those amount must first be included in the gross estate and then doon sa lawful deduction i-deduct na naman. O ganyan talaga 'yan para sigurado ang gobyerno na hindi siya maisahan, yung amount, i-deduct, i-add, i-sali mo muna sa gross estate, then i-deduct mo sa gross estate. Ang effect is, hindi rin mataks Okay. Standard deduction. No need of substantiation. Ibig sabihin, there is no need for a receipt. You can allow to deduct 1 million straight. Under the train law, it has been increased to 5 million. Ibig sabihin, Oh, ano na ito? standard na ito. One of the deductions of uh, allowable deduction is 5 million. Ibig sabihin, if the estate does not exceed 5 million, you will eventually pay no estate tax. okay Because there is a 5 million standard deduction. This is not an optional did, uh, standard deduction, klasa. This is a standard deduction straight. Okay. Unlike sa income taxation optional standard deduction, sa income taxation kasi you can either choose whether uh, itemized deduction or standard deduction lang. But in the, in the, case of estate tax, walang optional standard deduction, standard deduction lang. Ibig sabihin, as one of the the allowable expenses is a standard deduction of 5 million. Okay, so pag hindi lumabot ng 5 million ang Uh, gross estate, sigurado wala ang buwis kasi masisiro dahil may deduction na 5 million. And of course, the share of the surviving spouse kasi yung conjugal and community property is included in the gross estate. I-deduct yung share ni surviving spouse dons at conjugal and community property. Because yung share niya must be removed to ensure that only the property of the dissident is subjected to estate tax. Okay, pwede rin mag-claim uh, ng tax credit. Sino pwede mag-claim ng tax credit? Yung dissident na meron siyang property sa Pilipinas, meron din siyang property sa labas ng Pilipinas. And of course, yung property sa labas ng Pilipinas may have been Subjected also to estate tax in that country. So, yung nabayaran niya doon sa labas can be claim as tax credit or deduction sa estate tax niya dito sa Pilipinas. But not the entire amount. May formula. Okay. Limitation 1 is kung one country lang, foreign country lang involved, uh, yung, pro yung proportion lang nung ng estate na nandoon sa foreign country and then uh, yun lang din ang portion na pwede deduct na dito sa Philippines na estate tax. I am not uh, suggesting that you should memorize the formula. Just know na mayroon ganun na limitation. Limitation number two is when there are multiple foreign countries involved, i-prorate mo na naman sila proportional to the yung total foreign estate in proportion to that the foreign uh, total net estate of the decedent kung ano yung proportion ganun lang din ang proportion ng tax na nabayaran mo sa foreign countries na pwede didak sa Philippines okay so this is uh, allowed to minimize the effect of international double taxation do not memorize the formula class just know na merong ganun na formula uh, Just know uh, na mayroong tax credit allowed, but not the entire amount, only a portion. In fact, the only the proportionate portion of the estate that is in the foreign country. Estate tax administration. Within two months after the decedent's death, dapat magfile ng notice of death sa BIR, informing the BIR that, that this person has already died. But this notice of debt has been repealed by the train law. So hindi na ito kailangan nowadays. So kailangan ng certification ng CPA if the gross value of the estate exceeds 2 million. But under the train law, it has been increased to 5 million. So currently, if if the dissident's gross estate, the fair market value of which uh, exceeds 5 million, kailangan ng certification of certified public accountant. Then, yung estate tax after computing must be filed. Ang return, estate tax return must be filed and paid within one year from the date of the, the decedent's death. So, pay as you file pa rin ito class. And then, the payment may be extended upon application with the commissioner of Internal Revenue for not more than five years if there is a judicial proceedings kasi baka na-delay ang disposition ng estate. And two years if extrajudicial, pero dapat kailangan i yan. Okay, so I think that is what is very important na points sa uh, estate tax.